Teanga bio nuair aimsirthe í an réalga. Tá na desna í a úsáid le hagraíochtta stát ag méadú an tamar fad. Má heas dí an tuile eolais uait faoi de thearta Teanga. Tá oifig an Coimisinéir Teanga an sin le Carolat. Si de rogha í a labhairt, sé de thiart í a úsáid. An Coimisinéir Teanga, ag cosint do thearta Teanga.